СагӀид Ордашев. Васасулги инсулги цоцазе суалал. Араб гӀасруялъул гӀумру бихьичӀев гӀолилас инсуда гьикъун бугила, гьал телефоналги бухьин-гьиналги гьечӀого некӀо нуж кин рукӀараван. Квашулаго хъахӀаб мегежгун вахъун инсуца васасе жаваб кьунила: «Бихьулищха, дир вас, гьаб дуниялалда даимлъи сундулго букӀунеб гьечӀо. БетӀергьанас рахӀмат бутӀаби гьарун бикьула ракьалда щибаб гӀелалъе, щоларо гьеб нигӀмат цого гӀелалъе, цо-цо камун гуреб кинабго цадахъ. Компьютералъулаб гӀасруялъ нижер гӀумру тӀубан гӀакса буссинабуна, гӀузруяб къарнуялъ нижер къанунал къабихӀлъидухъ хисун хвезе гьаруна. Нижее телефоназ кьечӀо тарбия, кьварараб халкъалъул щвана хасият, хадур гӀунтӀулареб гӀантаб хьвадигун гӀинда телефон чӀван тиричӀо къватӀал. Таризе гьечӀого цӀунана намус, цӀекӀлъи биччачӀого баччана яхӀ, бичичӀо гӀаданлъи гӀарцухъ нижеца, гӀагараб мацӀалъе хилиплъичӀо ниж. Хасиятаб гӀамал чучизе течӀо, чуязул кьолонир кьерун хьвадичӀо, кьураби чияхъ тун, чияраб босун, чараб хьвадиялда хьи балагьичӀо. Ватсапалда бараб вацлъи букӀинчӀо, вай-фай гьечӀониги гьоболлъи течӀо, гьиназулъ гьабулеб гьодораб гуреб, гьудуллъи букӀана унго-унгояб. Интернет нижее хӀажат букӀинчӀо, хӀукумат букӀана бечелъи нижер, бича-хисиялде халкъ ккун букӀинчӀо, харж гӀураб букӀана гӀумру гьабизе». Харбил ахиралда угьун хӀухьелгун инсуца васасда гьикъун бугила, гьаб кинабго некӀо букӀарабщинаб билизе тун нужго кин ругелилан. Март, 2024-абилеб сон.